各駅停車池袋行きです。次は東久留米、東久留米です。お出口は左側です。Next is using the same line. This is the local train bound for Ikebukuro. The next station is 東久留米。で快速池袋行きと待ち合わせいたします。快速は練馬で各駅停車池袋行きと新木場行きにお乗り継ぎができます。発車まで少々お待ちください。お客様にお願いいたします。座席には多くのお客様がかけられますよう、すべて譲り合っておかけください。
お荷物は膝の上または網棚をご利用ください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。
この駅で通過電車を待ちます。発車まで少々お待ちください。この駅を出ますと、スクープ線間で準急池袋行きに抜かれます。この先で準急池袋行きに抜かれます。まもなく発車いたします。この電車はスクープ線間で準急池袋行きに抜かれます。
始発各駅停車渋谷駅ご利用のお客様お乗り換えください。
The next station is Nerima. Passengers going towards Toshibae and passengers changing to the Yurasho subway line, the Hitoshi subway line, and the Oedo subway line, please transfer at this station. 池袋に先着いたします。この電車は池袋に先着いたします。この電車は池袋に先着いたします。ご乗車になりましたら、なるべく車内の中ほどまでお進みください。ご協力お願いいたします。ドアが閉まります。進行中は事故防止のため、
急停車することがありますのでご注意ください。
まもなく発車いたします。This is the last stop on the train. Passengers taking to the JR Line, the Yurakucho Subway Line, the Futoshi Subway Line, the Marunoshi Subway Line, and the Tobu Tojo Line. Please transfer at this station. Thank you for using the Seibu Line. 3番、4番ホームに到着いたします。ドアが開きましたら、前のお客様に続いてご順にお降りください。